Bismillahirrahmanirrahim. Teguran suci dan jujur terhadap Mufti Johor oleh Haji Abdul Malik Abdul Karim Amrullah. Apa kaum tua dan apa kaum muda? Sudah berlarut-larut kita bicara kaum tua, kaum muda. Padahal menurut ilmu mantiq, hendaklah sebelum membicarakan sesuatu masalah, kita membuat had atau jangka ukuran dari suatu kata supaya dapat meletakkan tasawur dan tasdiknya. Maka jika lihat kepada perintah, amatlah kabur perbatasan kaum muda itu. Orang yang diberi cap kaum muda pada umumnya hendaklah kembali kepada hulu agama, iaitu kitabullah dan sunnatul Rasulullah. Dan kaum tua hendak bertahan pada taklid kepada ulama-ulama yang datang di belakang. Kaum muda memegang mazhab Asy-Syafi'i yang asli, iaitu idza sahhal hadis fahuwa mazhabi. Artinya, apabila sahih hadisnya, itulah mazhabku. Sedang yang dikatakan kaum tua setia memegang At-Tuhfah dan An-Nihayah dan Minhaj yang dikarang orang beratus tahun di belakang Asy-Syafi'i sendiri. Kalau kita lihat keadaan dan kita bandingkan dengan namanya dalam bahasa lain, nyatalah salahnya pengertian ini. Yang dikatakan kaum muda sekarang itulah yang patut disebut kaum tua. Al-Quran membebaskan berfikir. Afala tatafakkarun. Dan memakai akal. Afala ta'qilun. Rasulullah demikian pula. Imam-imam yang 4 melarang taklid. Golongan yang disebut kaum muda itu berpegang dengan yang demikian. Padahal golongan yang disebut kaum tua berpegang dengan qala ar-Ramli, qala ar-Rafi'i, qala Ibn Hajar. Menurut lughah yang dipakai dalam bahasa Inggeris, golongan yang berpegang kepada pokok yang asal itu disebut orthodox, artinya golongan tua. Menurut lughah yang dipakai dalam bahasa Arab, dinamakan mazhabus salaf. Dan salaf itu artinya nenek moyang yang dahulu-dahulu. Lawannya ialah al-khalaf. Di Mesir, golongan Muhammad Abduh dinamakan mazhabus salaf. Orang Wahabi di tanah Arab supaya dirinya juga mazhabus salaf. Artinya semuanya kaum tua. Inilah suatu pengertian yang salah yang berlaku di negeri kita selama 50 tahun. Maka tukang-tukang bid'ah, tukang khurafat, tukang menambah-nambah tiang agama atas tiangnya yang asli, sepatutnya lah digelarkan kaum muda. Dan yang hendak langsung berpegang kepada asal dan hulu agama, sepatutnya bergelar kaum tua. Dan kaum tua dan kaum muda di Indonesia dan Melaya dan Siam sudah taklid saja kepada erti yang salah 50 tahun lamanya. Adapun saya sendiri tidaklah keberatan didakwa kaum tua, sebab yang paling tua dalam Islam ialah Al-Quran dan sunnah Rasulullah yang muti'ah. Dikatakan kaum muda pun boleh, sebab telah terbiasa begitu. Tetapi jika saya katakan orang Islam sahaja tidak kaum tua, tidak kaum muda, itulah yang lebih baik. Saya sefahaman dengan pangkal kata mufti. Tidak ada berkaum-kaum seperti itu dalam asal Islam. Kaum muda, kaum tua pun tidak dapat diukur pada umur. Ada seorang tua yang umurnya telah 90 tahun dan wafat di dalam usia lebih 90 tahun. Di dalam usia setua itu, dia masih mengeluarkan risalah penebas atas bid'ah-bid'ah di atas kepala batas. Risalah penebas atas bid'ah-bid'ah di kepala batas yang isinya menegakkan Rasulullah, iaitu Syekh Tahir Jalaluddin. Ada seorang pemuda di bawah umur 20 tahun. Padahal dia tidak mahu berpegang kepada sunnah Rasulullah. Dia hanya berkeras mempertahankan apa yang telah diterima daripada nenek moyangnya. Tak mahu berganjak. Siapakah di antara keduanya? Yang kaum tua? Siapa yang kaum muda? Oleh sebab itu, pada hakikatnya, tidaklah ada faedahnya kita memakai segala gelaran atau nama yang akan mendatangkan ragu dan perpecahan. Sebagai sabda Tuhan di dalam Al-Quran, wala tanabazu bil alqab.
Artinya, janganlah engkau bersenda-senda pada gelaran-gelaran. Dan kadang-kadang saya melihat pujian Rasulullah kepada kaum muda, iaitu anak-anak muda yang hatinya terpaut teguh kepada masjid. Sebelum masuk waktu, dia telah i'tikaf. Kadang-kadang saya lihat pula pujian kepada kaum tua, bahkan perempuan tua. Baiklah beriman dengan imanul jaiz, kata Rasulullah. Iman perempuan tua. Baiklah beriman dengan imanul ajaiz, kata Rasulullah. Iman perempuan tua dengan tunduk tafakur, mendengarkan pelajaran dan tidak berpaling kepada yang lain. Kadang-kadang saya melihat orang berani dan gagah memperdebatkan agama. Dia melidiki suatu hukum. Kata orang hukum itu haram. Dan menurut penyelidikannya hanyalah makruh. Sebab hanya makruh lalu dikerjakannya. Dan kata orang suatu perkara lain hukumnya wajib. Menurut penyelidikannya hukum tu hanya sunnah. Oleh sebab hanya sunnah, tidak dikerjakannya lagi. Pendeknya, sejak dia pandai berhujah, agamanya ringan. Kadang-kadang saya melihat penduduk kampung yang teguh beragama, dipimpin oleh lebay di kampung itu, bersungguh-sungguh menjaga waktu yang 5. Pukul 5 pagi, tabuh sudah dipukul, memanggil orang solat. Lelaki perempuan semuanya berduyun-duyun datang ke surau. Maka terjadilah perpecahan di kampung itu. Kerana datang seorang pemuda mengatakan bahawa memukul tabuh atau beduk itu adalah bid'ah, tidak berasal daripada Rasulullah. Kadang-kadang orang bertengkar, apakah melafazkan usolli bid'ah atau sunat. Tetapi orang tidak berupaya lagi memanggil umat yang masih bernama Islam, yang bukan saja menegakkan usolli, tetapi telah meniadakan solat sama sekali. Selama kita bertengkar-tengkar, berkaum tua, berkaum muda, agama kita telah terserang dari segala penjuru. Kita banyak melihat al-alimin al-ghafilin, orang yang alim tetapi lalai. Dan melihat pula al-jahilin al-munsikin, orang yang bodoh tapi kuat beribadat. Ini belum kita tilik. Kadang-kadang kita telah berdengki-dengkian sehingga musuh mudah benar memecah belahkan kita. Apa guna berkaum tua? Apa guna berkaum muda? Berkaum muslimin sajalah lebih baik.